Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Last of Us Remastered Left Behind uff Pälzisch. Mir waren stehe gebliwwe, dass ma wieder in der Vergangenheit von der Ellie sin un mir sin hier im Einkaufszentrum gelandt, wo ma Karussellfahrt gemacht hen un dann die grottige, absolut hundsmiserable Witzepalette von der Ellie durchgange sin, weil se das von der Riley als Geschenk kriegt hat. Un jetzt gehn ma doch mal hier in der Fotolade hier rei, in die Fotokabine. Wie funktioniert das? Du musst einfach den Anweisungen folgen, glaube ich. Soll ich? Nein, weißt du was? Du machst das. Jo, dann mache ma das doch. Und los geht's. Dann mache ma da erscht mal, geh ma von links nach rechts. Mache ma erscht mal Liebe. Vielleicht Liebe. Willst du mich anmachen? Träum weiter. Themenwechsel. Nee, mache ma okay. Liebe. Mache ma erscht mal Liebe. Soll's sein. Ha, okay, lächeln. Rück näher, näher, näher. Nein, keine Hasenohren. Okay, was Gruseliges. Nach vorn, nach vorn. Oh, oh, jetzt mal eine Fratze. Okay. Kugelfisch, Kugelfisch. Also trotz Motion Capture Okay, find ich jetzt albern gucken. Gesichter immer noch relativ steif. Schweinsnase. Oh, schon fertig. Okay. Muss ich ganz ehrlich sage, trotz Motion Capture Technik, die hier relativ gut is, sind die Gesichter dann doch recht steif, muss ich sage, net so flexibel. Aber an sich is die Grafik hier trotzdem ziemlich gut. Dann nemme ma die Bilder doch. Was ist ein Facebook? Und natürlich über Facebook, is doch klar. Den Nutzernamen eingeben. Was schreibe ich da? Einfach irgendwas. Deinen Nachnamen oder so. Okay. Und fertig. Oh, es teilt. Keine Internetverbindung. Was bedeutet das? Oder wir drucken unsere Bilder einfach aus. Dann drucken ma's doch einfach. Ich weiß. Neuer Versuch. Ach, das geht net. Ah, komm schon, verdammt. Vielleicht, wenn man hier dagegen schlägt. Oh. Oh. Was ist jetzt passiert? Jetzt ist es kaputt. Ich glaube, du hast recht. Gut, hämmer das Ding gschrottet. Also. Wollen wir uns weiter umsehen? Oh ja. Dann werd sich weiter umgeguckt. Jo, da hämmer hier. Oh, ich hasse sie. Wieso klingt sie denn bitte so blöd? Ja, oder? So würde ich es machen. Achtung! Die 6 Uhr Schicht beginnt in 10 Minuten. Okay, jetzt ich, jetzt ich. Alle Einwohner müssen stets einen aktuellen Ausweis bei sich tragen. Melden Sie jegliche Anzeichen einer Infektion sofort dem zuständigen Bereichsleiter. Nicht vergessen. Untätigkeit kostet Leben. Ja, das wäre viel besser. Net wirklich. Dann gehn ma do hoch. Und jetzt gehn ma in die Spielhalle und do weeß ich noch, dass es zweites Minigame gibt. Das gibt's doch gar nicht. Okay, da gibt's nix mehr. Da is ach kee Artefakt mehr. Okay, dann gehn ma in die Spielhalle hier rei. Okay, super, do is sogar noch Saft druff. Das is gschrottet, do is nix. Nee. Do aa nix mehr, do funkelt's schon. Do sin noch Flipperautomate. Do is noch was. Airhockey. So en Rennsimulator war das, oder? Ja, so en Rennsimulator. Un do hämmer doch The Turning. Das, was mer in Lincoln gehabt hän. Jetzt kenne mer's mol in Aktion sehe. Nein, sag jetzt nicht, er ist kaputt. Er ist kaputt. Mann, ich wollte so gern damit spielen. Kannst du doch. Wie? Okay, komm her. Schließ die Augen. Na los. Okay. Damit bewegst du dich. Damit boxst du und damit trittst du zu. Und zum Blocken den hier. Okay. Zuerst wählst du deinen Charakter. Du spielst als die unaufhaltbare, krallenschwingende, umwerfend schöne Angel Knives. Soll ich mir das jetzt alles vorstellen? Augen zu. Okay, sorry. Sie steht am Rande des Schattentempels. Ein uraltes, mystisches Gebäude, wo die Turniere der Unsterblichen stattfinden. Dein Gegner, Black Fang, tritt aus dem Tempel. So ein weißer Muskelberg mit drei Armen. Ist auf dein Blut aus. Die Musik wird lauter, als er seine Kampfstellung einnimmt. Bereit? Und wie? Runde 1. Kampf! Runde 1 beginnt. Black Fang rast auf dich zu. Er greift dich mit einem Doppelschlag an. Spring hoch! Okay, er schießt an dir vorbei. Müsse mer Taschtekombis mache. Schnell, schlag ihm in den Rücken. Du versetzt ihm so richtig eins mit dem Ellbogen. Kostet ihn 15 Prozent Gesundheit. Ja! Er wirbelt herum und startet einen Schattenklauenangriff. Was soll ich tun? Zurück und blocke zum Kontern. Du musst sie gleichzeitig drücken. Okay. Und oben und tritt. Er hat dich gleich. Schlag ihn mit der Spitze. Drücke oben, block und tritt für einen Klingenangriff. Abblocken. Geschafft. Unten vorwärts und jetzt ein Special. Uah. Das koscht uns die Trophäe. Also normalerweise muss ma alles hier perfekt mache, damit ma die Trophäe kriegt. Okay. Ah, Mist, wege enere Aktion die Trophäe net kriegt. Der Bildschirm wird dunkel. Angel Knives Klauen fangen an zu glühen. Sie durchbohrt seinen Körper wieder und wieder, bis ihm das Herz aus dem Oberkörper springt. Sie holt mit ihrem Bein aus und schlägt ihm mit einem Roundhouse-Tritt den Kopf ab. Eine Blutfontäne ergießt sich aufs Spielfeld. Das ist ein Ultra-Kill. Angel Knives reckt die Fäuste in die Luft. Du hast gewonnen. Ja, ich hab gewonnen. Nicht schlecht fürs erste Spiel. Und? War ganz okay. Ach, komm schon. Ja, hat Spaß gemacht. Hörst du das? Hey, hör mal. Wir sollten zurück. Ich muss zurück. Du hast noch jede Menge Zeit. Riley, ich kann mir solche Sachen nicht mehr erlauben. Wir machen einfach morgen weiter. Geht nicht. Na, dann halt irgendwann anders. Okay, Firefly-Braut, wann? Sie wollen, dass ich verschwinde. Verschwinden? Aus Boston. Ich soll zu einer Gruppe in einer anderen Stadt. Ich hab gesagt, dass ich in Boston bleiben will. Aber du weißt ja, wie Marlene ist. Nichts macht sie einem leicht. Alles ist ein Test. Sie holen mich morgen ab. Okay. Das war alles? Na, was willst du denn hören? Was weiß ich? Wie wär's mit einem guten Rat? Ich mein's ernst. Warum hast du mich hierher gebracht? Ich wollte dich sehen. Nein, warum hast du mich hierher gebracht? Ich weiß nicht. Ich weiß es nicht. Du willst meinen Rat? Geh. Na los, verabschieden wir uns. Ich schau mal, woher die Musik kommt. Riley! Riley! Ja. Wo zur Hölle ist sie hin? Riley? Riley! Das is natürlich net so schä, wenn ma weeß, dass das jetzt eigentlich de letschte Dag is, wo ma mit seiner beschte Freundin noch verbringe kennt. Und dann so en Quatsch wieder. Ah, Mann. Net äfach fer die Ellie. Dann folge ma dem Ganze doch mol. Und gehn hier rei. Und nix. Überall nur Mannequins. Die ich sowieso schon gruselig genug find, die Dinger. Oh Mann, nee. Igitt. Ich kann so Schaufensterpoppe net ausstehe. Ich find die immer so, ah, nee. Grad wenn die ohne irgendwelche Kleidung do rumstehn, find ich die abartig. Bäh. Okay, do geht's, glaub ich, richtig weiter. Do war sonscht nix mehr Gelecker. Ach, nix zum Sammle oder so. Und dann gehn ma mol aus dem Gruselkabinett hier raus. Hast du sowas schon mal gesehen? Ist unser Gespräch beendet? Keine Ahnung, ist es? Du hast keinen Grund, sauer auf mich zu sein. Ich bin sauer auf dich. Warum? Weil ich deine Meinung hören wollte? Wann war dir meine Meinung je wichtig? Es war doch gut. Es war verdammt gut und dann sagst du, ich soll mich verziehen und verschwindest einfach? Dieser ganze Tag. Fühlst du dich schuldig? Soll ich's dir leichter machen? Bitteschön, kannst du gerne haben. Ich müsste eigentlich auf der anderen Seite der Stadt sein. Wenn ich als Firefly erwischt werde, bin ich tot. Wegen Schuldgefühlen habe ich nicht eine Stadt voller Soldaten durchquert. Und ja, ich habe Dinge getan, die ich gern ungeschehen machen würde, aber ich versuch's. Apropos. Diese Wasserpistolen, auf die du scharf warst? Dafür hätte man mich fast erschossen. Überraschung. Okay. Zuerst mache ich dich fertig. Und dann reden wir. Macht euch auf eine Dusche gefasst. Mal sehen, was du drauf hast, Firefly. Hast du schon Angst? Okay. Und Ellie, komm schon! Werd mol geschosse. Voll auf! Okay. Gut. Dann mache mer se doch mol nass. Ja, siehst du? Oh, dafür wirst du büßen. Ah, fascht. Oh, was? Okay. Gut. Dann tät ich awwer sache, an derer Stell mach ich emol mein Cut. Und mir sehn uns bei der nächschte Episode von Let's Play The Last of Us Remastered Left Behind uff Pälzisch. Machen's gut. Eier Yankee.